Malwen yw hon, mae'r peth bach yma yn gallu bod yn broblem fawr yn yr ardd. Mae malwod a gwlithod wrth eu bodd yn bwyta planhigion a chnydau. Maen nhw hefyd wrth eu bodd a thywydd gwlyb, a ni'n cael digon o hynny yng Nghymru. Felly dyma fy nhipiau i ar sut i reoli malwod a gwlithod yn yr ardd. Aberth blannu. Dwi'n aberth blannu, sacrificial planting. Dyma'r melyn Mair Ffrenig a dyma'r dail salad. Dwi'n plannu planhigion, mae'r malwod yn hoffi bwyta, a'r bwys planhigion dwi eisiau cadw. Mae'r malwod wrth ei bodd yn bwyta'r melyn Mair, ond mae'r dail salad yn hollol iawn. Rhwystrau. Dwi'n rhoi pethau o amgylch y planhigion. Dydy'r malwod ddim yn hoffi symud arnyn nhw. Fel llwybrau gro a gwlan. Dwi hefyd yn cadw'r gwair o amgylch y gwlau tyfu yn isel. Fel bod yr adar yn gallu gweld y malwod yn well a'i bwyta. Bioamrywiaeth. Mae bioamrywiaeth, biodiversity, yn bwysig yn yr ardd. Dwi'n creu lle i fyd natur. Dwi'n plannu coed a llwyni i'r draenogod a'r mamaliaid bach, pwll natur ar gyfer brogaid a madfallod dŵr, a gwesty pryfed ar gyfer chwilod. A'r rhain i gyd yn bwyta malwod. Ac yn helpu creu cylch eco iach yn yr ardd. Mae malwod yn rhan bwysig o'r system eco, yn helpu i dorri deunydd organig i lawr yn gompost a hynny'n fwyd i blanhigion. A wy'n gobeithio bod nhw nawr wedi cael y memo i adael llonydd i'r saladau yn yr ardd.